Le message n wass-agi, taqbaylit-nneɣ d tabri, tella di tmurt. J'aurais bien aimé que taqbaylit ad tili di lakul pour tout le monde. Ça serait une obligation, am akken tella trumit, tella taɛrabt. Donc je me bats déjà pour cette langue-là. C'est une langue comme toutes les autres, c'est vrai, hein, je peux pas être plus fier qu'un Chinois, non. Mais c'est important, c'est important de dire que tamaziɣt-agi, c'est une belle langue qui est très riche de beaucoup de choses, hein, dans la culture, neɣ tameslayt-nneɣ. Donc je me bats, je me bats, je me bats pour cette langue. Et puis je me bats aussi pour d'autres, parce que ffɣeɣ-d si tmurt aṭas ayagi, je me bats pour d'autres causes humanitaires, pour la paix en Israël avec les Juifs, avec les musulmans, enfin les Palestiniens. Je me suis aussi avec les enfants de la Tchétchénie, et puis je me suis battu avec le MRAP, le SOS Racisme. C'est normal, parce que ar ɣur-i, nekkini am akken d-nniɣ, mačči d amedyaz. Donc je vois des sujets, voilà, ma ad t-id-iniɣ s ccna, ma ur d-qqareɣ ara xedmeɣ un grand poème. Je témoigne, je suis quelqu'un que, peut-être c'est la frustration de ne pas être un journaliste, ketbeɣ des articles en chanson. Puis avec l'idée, il est connu, ne serait-ce que Ay Abarman, bon, c'est l'une de ses bonnes chansons, et tout ce qui va avec, il a chanté aussi ɣef lɣerba aṭas, j'imagine que lui aussi a vécu ça. Ay abarman, ttxil-k, rnu-d lgaz i wakken ad ruḥeɣ. Ur lhu deg-i deg leɛnaya-k, ay ruḥ lḥal i wakken ad k-d-sleɣ. Ayɣer dagi? Ay abarman, ttxil-k, rnu-d lgaz i wakken ad ruḥeɣ. Ur lhu deg-i deg leɛnaya-k, ay ruḥ lḥal i wakken ad k-d-sleɣ. Semmeḍ wexxam lɣerba i zedɣeɣ, ttxayaleɣ ma d-yaweḍ lawan ad kecmeɣ. Rwiɣ lkas ccrab di tmura n medden, gganeɣ s lkif gumman tamdint wallen. Rwiɣ lkas ccrab di tmura n medden, gganeɣ s ssif gumman tamdint wallen. Ad yas lfaz iḍan ma yuli wass. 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 Mais il faut du temps, il faut du temps. C'est avec le temps. C'est comme ça qu'on arrive, hein. Les Beatles, mi xedmen un grand succès, xedmen ara pour rien, hein. Je me compare pas aux Beatles, hein, ça, aucune prétention. Mais, ami, le style-nsen, yeffeɣ-d original par rapport aux Rolling Stones, mi d-wwḍen nutni, Elvis Balin, enfin, bon, c'est pas bon de dire cette phrase, mais aṭas i yettun Elvis Presley, même les Rolling Stones, aṭas i yettun, parce que wwin-d un autre son d-yusan si Lhend. Yusa-d le son-nsen, wwin-t-id si Lhend. Uqbel nutni, les Rolling Stones wwin-d le son-nsen si l'Amérique du Sud. D'ailleurs, ils ont même repris quelques musiques d'Amérique du Sud. Donc, c'est comme ça. Kul yiwen s Et puis, avec le temps, avec le temps, il faut écouter beaucoup de musique. Il faut écouter beaucoup de musique. Ur s-qqareḍ ara azekka xedmeɣ un truc reggae, reggae. Je suis pas reggae man. Nekk d aqbayli i lliɣ, vraiment. Zemreɣ ad awiɣ facilement Lḥesnawi, enfin, facilement, enfin, ok, ttɣenniɣ mal Lḥesnawi, mais lqerru-iw, hein, ad t-id-awiɣ facilement, neɣ Slimane Azem, parce que c'est quelque chose de naturel. Voilà. Même xas, même di tmurt, llan wid yettɣennin, enfin, même di Fransa, c'est pas des chanteurs, mais ad d-yawi facilement une chanson de son pays. Xas ad tt-iɣenni faux, mais il va être juste. Il va être juste par son amour, voilà, parce que c'est, il va être juste par sa culture. C'est ça qu'il faut garder. Des fois, faut chanter faux en étant juste. Petite fille de Burkina Faso, Burkina tettru, Paris, Hollywood, t'as fini dans un fast-food. Petite fille de Burkina Faso, Burkina tettru, Paris, Hollywood, kulci d lmektub. n'étais que de passage, il te promet l'Amérique. Il disait tu étais belle comme ton village d'Afrique. Il prit comme souvenir ton visage et ton sourire. Toi tu buvais tous ces mots, ivre d'un destin nouveau. Tu te voyais bien le soir, descendant les grands boulevards, mais ton destin a fait une autre escale. Yeah, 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 yeah. Petite fille de Burkina Faso, Burkina tettru, Paris, Hollywood, t'as fini dans un fast-food. Petite fille de Burkina Faso, Burkina tettru, Paris, Hollywood, kulci d lmektub. Dɣa taɣect-agi d yiwet n tezlit, tisfi taneggarut umi teqqareḍ Paris Hollywood? Tina, c'est une histoire i walaɣ yiwwas, va ttmuquleɣ à la télé, les informations, comme tout le monde. Et en fait, c'est une histoire d'une jeune fille i d-wwin si Burkina Faso. C'est un couple i tt-id-yewwin, wwin-tt-id, programmen-as lxedma, nettat tecbeḥ aṭas. Nnan-as, mi tewweḍ ɣer Fransa, tzemreḍ ad txedmeḍ quelque chose de cinéma, neɣ quelque chose d'important. Tecbeḥ teqcict-nni, hein. Xedmen même fell-as un film, je crois, les Anglais, hein. Je sais pas si c'est la même histoire, mais je sais que les Anglais, il y a un film documentaire qui a été fait sur ça. Et puis, 5 ans après, taqcict-nni kksen-as apaspuṛ-is mi d-tewweḍ, au bout de 3 jours, rran-tt, ɣelqen fell-as axxam. Mi ttruḥun ad xedmen, ttarran-tt di la cave, ttarran tawwurt n la cave. Pendant 5 ans, mais mi tt-iwala yiwen, à un moment donné, c'est pas, elle s'est débrouillée, elle était maligne, elle a su comment ouvrir tawwurt-nni. Au bout de 5 ans, ad tt-id-, tawwurt yiwwas, hein. Donc, ttwalin-tt-id lǧiran, kra n lǧiran, ttremarkin taqcict taberkant ar ṭṭaq. Mais tettwehhi-d kan, ur fhimen ara. Au bout de quelque temps, uɣalen, ugaden faqen, seqlen amek tameṭṭut-agi d taberkant ar ṭṭaq, jamais ma nruḥ nekni, ma d-asen lǧiran ar ugaden ar Rumini, ur tt-ttafen ara, di la cave i tt-ttarran. Police, usan-d la police, wwin le couple-nni, wwin taqcict-nni, et finalement, fkan-as axeddim di McDonald's, fkan-as lekwaɣeḍ Fransa, fkan-as axeddim di McDonald's, puis voilà, c'est l'histoire-agi, les nouveaux esclavages, en fait, voilà, c'est les nouveaux esclaves. Voilà. I d-ttawin syenna, voilà. Azul fell-awen, aḍar afus a lɣaci, mreḥba yes-wen. Aḍar afus a lɣaci, azul fell-awen. Aḍar afus a lɣaci, mreḥba yes-wen. Wayu, wayu, lferḥ i d-yuɣalen. Wayu, wayu, mlalen watmaten. Taɣrat tila tilawin. Tanemmirt i taɣratin. Ay adrar ideflawen, rreɣ ṣṣut icebḥen. Dɣa tudreḍ lina Muḥya, ttwaliɣ ass-nni n ssebt, tikwal akka yella ciṭuḥ yecbeh ma theddreḍ ar Muḥya. Muḥya d yiwen i txulḍeḍ, est-ce que d yiwen i k-iḥuzan aṭas, dɣa yella-d akka ciṭuḥ l'influence, une influence sɣur-s? C'est pas une influence uniquement, c'est énorme, Muḥya. Muḥya, c'est baba, génétiquement parlant, des Sahan. J'aurais bien, ḥemmleɣ aṭas baba, fell-as yeɛfu Rebbi, il m'a appris des choses, autre chose. Mais Muḥya, c'était mon père spirituel, c'était mon père, c'était, enfin, pas mon père parce qu'il était pas si âgé que ça par rapport à moi. C'était mon grand frère spirituel, il m'a énormément aidé. Déjà, netta i d-yufan taxxamt akken zedɣeɣ, asmi xedmeɣ, ttqaraɣ deg ubrid, voilà. Et ouais, ɛejbeɣ-as akkagi, d nniya s waṭas, balak mazal peut-être un peu d nniya aussi, hein. Mais asmi wwḍeɣ ɣer tḥanut-is, yesɛa, qqaren-tt tabutikt, di la rue d'Amboise de Paris, yewwi yiwen uqcic qqaren-as Muḥend Afenyan, yettḥibbi aṭas, et pourtant c'est vrai Muḥend Afenyan. Non, d afenyan, afenyan, ur ixeddem walu, hein. Yiwen uqcic akkenni, ur txerreɛ nsit, ad ččḥen warrac n tmurt-is. Mais voilà, donc ɛejbeɣ-as s waṭas, ini-ak, ana, voilà, ini-ak ruḥ ad teččeḍ un couscous, bɣiɣ ad k-d-ɛerḍeɣ ad teččeḍ un couscous, ini-ak ur xeddmeɣ ara aksum, c'est un végétarien. Netta ixeddem couscous emporté, imɣaren iṛumyen ukli. Donc c'est comme ça, là. Et puis ɛejbeɣ-as s waṭas, akkagi, ttruḥuɣ qeṭṭuɣ-d yid-s la fin d'après-midi, uqbel, mi ɣleqeɣ taḥanut, nruḥ ad t-accompagner, atan un caddie, ad neqḍu, ad yeqḍu netta, yettaɣ-d ccrab au marché noir, hein. Ad s-yeɛfu Rebbi, yettaɣ-d ccrab au marché noir, quelques bouteilles, c'est normal, c'est petit, tabutikt d tamecṭuḥt, c'est pas la peine ad nruḥ ad sservin c'est combien. Donc, ad nruḥ ad d-yawi ccrab, nettawi-d des bouteilles de vin au marché noir, akken ad izenz, mačči ad isew, hein. Akken ad ten-izenz, nettruḥu nettawi-d kra, voilà. Et seg yiwen n umḍiq qqaren-as la Seco, c'est un supermarché à côté du centre Pompidou. Et ainsi de suite. Armi ssneɣ mliḥ, nemyussan, après tas-d ɣur-i, bas présenter-as yiwet trumit, qqaren-as Sylvie, wukud i ffɣeɣ à l'époque, hein, nniɣ-as ɛemmi Muḥ, atan, dɣa tella une anecdote pour ça, wwas yenna-yi-d Muḥend Uyeḥya, ay, ruḥeɣ, comme d'habitude. Nniɣ-as ɛemmi Muḥ, raju-yi tura ad d-awḍeɣ, ad d-aseɣ, balak ad ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ, nekk akken ad d-ffɣeɣ Sylvie, ad d-awi, imir kan i tt-ssneɣ, tesɛa la deux chevaux. Nniɣ-as, ɛemmi Muḥ, atan ihi, ad d-aseɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara, xedmeɣ 10 minutes de retard, un quart d'heure. Wwḍeɣ, Sylvie teggaṛi, hedṛeɣ-as ɣef Muḥ Yeḥya, donc tkukra ciṭuḥ, hein, ad tettmeslay yid-s, neɣ nekk ad k-raǧuɣ dagi tama la voiture. Atan yeffeɣ-d Muḥ Yeḥya s ucaddie, nniɣ-as ɛemmi Muḥ, ruḥ, newweḍ au niveau de la voiture, nniɣ-as ɛemmi Muḥ, atan, ad k-présentiɣ Sylvie, muqel-itt akkagi. Sylvie, ɣer ciṭuḥ, muqel-itt akkagi, yenna-yas, bonjour madame Sylvie, bonjour. C'est akka i ihedder Muḥya. Yenna-yas, bonjour, Muḥya. Après, yenna-yi-d, lihi nruḥ, ad teddu yid-neɣ, nniɣ-as ala ɛemmi Muḥ, attan tesɛa la voiture. Imuqel akka la voiture. Pa, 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 pa. Ini-k ziɣ tesɛa la voiture, ini-k tufiḍ tameṭṭut d la voiture, nniɣ-as. Nniɣ-as, ini-k d akka i d-yenna. Iwa d-yenna akkagi, d-iqqar ara akkagi. Ini-k, c'est très bien, c'est très bien. Ini-k, madame Sylvie, on y va, alors. Nniɣ-as, ala ɛemmi Muḥ, nekk ad nruḥ s la voiture axir. Imuqel akkagi la voiture-nni, imuqel-itt akkagi, iḥder deffir, d akkagi yexdem Muḥya. Il réfléchit. Imuqel akkagi. Yenna-yas, madame Sylvie, vraiment, je suis vraiment très reconnaissant, c'est très aimable de votre part. Yenna-yas, c'est bien, yenna-yas, mais avec Akli, on a l'habitude de partir à pied, c'est un plaisir de partir. Yenna-yas, mais simplement, mais je crois pas qu'on va le faire, n'est-ce pas, parce que j'ai peur qu'on va prendre l'habitude et demain, quand vous allez travailler, qui va nous amener ? Eh ben, nous, c'est à pied, nous, à pied, nous, à pied, c'est ça, Muḥya. Muḥya. Tabrat-im di yura uheggar, tessefraḥ ul ma yenṭer. Tabrat-im di yura uheggar, tessefraḥ ul ma yenṭer. Mi m-d-tenniḍ teǧǧiḍ iẓuran, i d-temlaleḍ Tinhinan. Mi m-d-tenniḍ teǧǧiḍ iẓuran, i d-temlaleḍ Tinhinan. Abrid tewwiḍ, ṣṣeḥḥa i tebniḍ. Abrid tewwiḍ, ṣṣeḥḥa i tebniḍ. Tura ma nezzi-d, ladɣa Akli la yettheggi taswift nniḍen, neɣ d acu, d isenfaren, neɣ les projets, sya ar zdat? Eh, bien sûr, bien sûr, c'est, skud asif yettazzal, ad nruḥ ad nagum, neɣ ad ncucef, neɣ, vraiment. Mais voilà, donc ad tprépariɣ pour 2014-agi. Ad tprépariɣ pour 2014. J'espère, enfin, j'espère aussi, si j'arrive à, nettmenni 2014, ça se trouve, c'est pas, ur ẓriɣ ara ma le début neɣ la fin 2014, mais j'espère, voilà, ad xedmeɣ l'album nniḍen ad yeffɣen, voilà. Akka, toujours di ṭṭbeɛ-agi, neɣ d ayen ara ixalfen? Non, mais bien sûr, ce serait moi, hein, tu sais, lqaleb d winna. Après, c'est normal, après, heureusement, hein, sinon ça serait ennuyeux ma xedmeɣ dima la même chose. Et après, voilà, c'est ça, moi j'aime bien certains chanteurs, en Europe surtout, je respecte un grand chanteur chez nous, qqaren Ccix Lḥesnawi, le jour yeẓra dayen, isers amandoli-s, imudd-it i Wakli Yeḥyaten, yeǧǧa lfen. Le jour ur sɛiɣ acu d-iniɣ, neɣ ur sɛiɣ s wacu ttḥussuɣ surtout, ad ǧǧeɣ lfen-agi, parce que llan wid ad t-ixedmen, ama xir-iw, après, c'est des générations. Skenṭiḍeɣ ara nekkini, voilà, mačči ttḥussuɣ ara absolument succès. Le premier succès, c'est ma ṭṭfeɣ tagiṭart ɣef 4 ṣṣbeḥ, 5 ṣṣbeḥ, tameddit, voilà, ttqeṣṣireɣ. C'est ça mon succès à moi, nekkini. Après, si je peux le partager akked lɣaci, tant mieux, c'est super bien. Yak agi, wagi d, voilà, ar ɣur-i lfen d wagi. Voilà, c'est, ur ttḥewwiseɣ ara ad azzleɣ, ad ɛeddiɣ di rradyuwat neɣ tilivizyuwat, tant mieux, hein, c'est bien. Ma fkan-iyi-d akkagi, comme kunwi tefkam-iyi-d asawaḍ ad d-iniɣ d acu ttxemmimeɣ, neɣ ad d-iniɣ un truc que je peux partager akked wayeḍ-nni. Voilà, tant mieux, bien sûr. Mais bon, aql-i ttheggiɣ, ttheggiɣ tout le temps. De toute façon, d acu bɣiɣ xedmeɣ nekkini, d ayen kan i ssneɣ xedmeɣ. Est-ce que vous connaissez l'histoire n Lɛerbi neɣ ur tessinemt ara? Neɣ teqqarem kan akkagi Lɛerbi? Ba, Lɛerbi d ameddakel-iw, c'est un ingénieur en informatique. Asmi nella deg ubrid n Paris, asmi nella bla lekwaɣeḍ, ula d netta, tuɣ-it étudiant. Yiwwas ixemmem, ixemmem, iḥar d acu ara d-yini. Ur yeẓri ara amek ad d-yesteqsi. Ini-ak ay Akli, deg leɛnaya-k, ur bɣiɣ ara ad tiniḍ ula d yiwen, matalan ḥeṣleɣ deg-sent. Ini-ak atan mlaleɣ-d yiwet trumit, ɛecqeɣ deg-s, lameɛna bɣiɣ ad sɛuɣ dderya deg teqbaylit, nniɣ-as a mmi tura terwi. Wayo! Yatan di Place Clichy, ittuɣ Bgayet tiji. Nniɣ-am tarumit akked Rebbi, anef-as i Lɛerbi tranquille, anef-as i Lɛerbi tranquille. Nniɣ-am taqbaylit akked Rebbi, ul-is aṭas fragile, ul-is aṭas fragile. Donc, ak-iniɣ tanemmirt tikkelt nniḍen imi i d-terriḍ i teɣri-nneɣ, u ssarameɣ, donc, akka, ad uɣaleɣ tikkelt nniḍen, dɣa s ujdid nniḍen. Eh, bien sûr, ilaq, ilaq, ilaq dima ajdid, eh. Ilaq dima d ajdid, c'est normal, ddunit-agi tettlal-d tous les jours. Chaque seconde, ddunit tettlal-d. Donc, voilà, ilaq ara ad iḥbes wallaɣ-nneɣ. Mačči d nekkni i yebɣan ad ḥebsen, bɣan ad ɣ-ḥebsen wallaɣ-nneɣ. Ils ont déjà commencé, parce que ma twalaḍ akken i m-d-nniɣ di tazwara, tamurt n Leqbayel, Leqbayel zik, tura atan, tfehmeḍ, voilà, tamurt n Leqbayel, ma twalaḍ amek tumes, je me demande amek i yeḥbes wallaɣ-nneɣ, ad nettwali akken di lecɣal-nni, ad nettsuruf, hein, on enjambe les poubelles, tuɣal tettraḥ tmurt n Leqbayel. Mais, ad am-d-iniɣ la vérité, mi ttwaliɣ tamurt n Leqbayel, nekkreɣ-d di tmurt n Leqbayel, ẓriɣ amek i tella Tizi Uzzu, neɣ Bgayet zik, mi lliɣ d amecṭuḥ, ruḥeɣ ɣer dinna, bon, d atmaten-iw, enfin, de la famille yewwin, mais ttwaliɣ amek tuɣal ass-agi, c'est pas beau du tout, c'est pas beau, parce que ass-agi, azekka d nekkni ara yuɣalen d les poubelles, nekkni ara yuɣalen le déchet. Il faut faire attention. Mačči kan ɣer, ilaq ara ad yeḥbes, rran allaɣen-nneɣ deg garage. Ad bnun igarajen, ad simɣuren di lebni, arraw-nsen ur ten-ferrzen ara. Ilaq ad, faut faire attention. Parce que azekka, c'est rien du tout ça, c'est du matériel. Mais derrière, la plupart, c'est drogue, c'est la, tekcem la drogue, tekcem d ayen, maɛlic, les jeunes, ur d-qqareɣ, je suis pas un hypocrite, les jeunes ma bɣan ad swen ciṭuḥ n ccrab le week-end, bɣan ad zun, ad kksen aful-nsen, ih, win iẓallan ara yezmer, yesɛa le droit, ad yexdem lecɣal, chacun sa liberté. Mais du lundi au vendredi, il faut étudier. Di l'Angleterre, akken tettwalim di le Canada, les étudiants ttruḥun ar lakul si letnin ar lǧemɛa, concentrés. Mais voilà, le week-end ad défoulin, c'est normal, c'est ça la vie. Donc, ilaq ara ilmeẓyen ad sen-truḥ akken, axaṭer walaɣ kra n lecɣal di l'université ur yeɛǧiben ara s waṭas. Ur yeɛǧiben ara, ur d-qqareɣ ara, je ne suis pas là pour polémiquer sur ça, mais j'espère que les journalistes aussi vont faire leur travail, ils peuvent mieux dire les choses. Ah, donc, mačči, voilà, mačči d ayen ssneɣ xedmeɣ journalisme-agi. Voilà, donc, s lferḥ ameqqran, i akken d-nniɣ, seg ferḥeɣ s waṭas, mi d-ufiɣ lɣerba nniḍen, voilà, ferḥeɣ s waṭas, d acu txeddmem dagi, j'espère lecɣal-agi igerrzen, ad ten-tawim ar tmurt, xas wigad izemren ad d-asen, ad sen-tawim tamusni-nwen, d acu tdikubrem dagi, s anda wwḍen lecɣal-nwen, ilaq ara tettum wigad n tmurt, d ayen ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt s waṭas. Atan yeɛceq di bu